Хара тэриллиэҕиттэн күн бүгүнүгэр диэри Чөркөөх музейыгар сырыы сойбот, сэҥээрии сөҕүрүйбэт. Олоҥхо биһигэ буолбут, уус тыллаах улуу суруйааччылары иитэн таһаарбыт ытык сир оччоттон бу ураты сэһэнинэн дьону биһирэтэр. Сайдыы хаамыытынан билиҥҥи үйэ киһитин өссө атын туох эрэ соһуччу, хатыламмат көстүүнэн угуйар, ыҥырар туох саҥаны утары уунабыт диэн санааттан Тааттаҕа бу сылларга туризмы сайыннарыыга үлэ барар. Уол онно холобура дьон истиһэ-истиһэ кэлэннэр уол сиргэ түһэн онно балыктаатын эрэ баһааста. И онно улахан услуганы ылыахпыт уһуо, конечно, холтатыгар эрэ ылыахпыт, услуга оҥорон, онто ити билигин эттилэр дии, тэрийиэх, хайыахпыт, тэрийэр дьоҥҥо иһин көмөлөһө сатыахпыт диэн. Үбэ-ама ылаары бүгүн кэлээдьэбит. Терентий Николаевич икки сайынын Чымнаайга дьону сынньатар, аралдьытар өҥөлөрү тэрийэн баран өссө сайыннаран, балыксыт дьиэлэрин тутар толкуйга сылдьар. Семинар сүнньүнэн 600 киһи кыттыылаах ыйытык түмүгүнэн улууска 188 киһи сувенир оҥоруом, 156 олохтоох сынньалаҥы тэрийиэм итиэннэ 33 киһи тылбаастыыр өҥөнү оҥоруом этэ диэн хоруйдаабыт. Семинарга билиитин, толкуйдарын үллэстэ кэлбит Баһылай Атласов Таатта туризм сайдыытыгар бары өттүнэн табыгастааҕын бэлиэтиир. Эһэхэ буоллаҕына Выгодная диэн икки өрүс баар Алдан өрүс уонна Амма өрүс. Холобура, ол хаамай туохтан ыраас ууну туһанан, холобура, киһи төһө баҕарар, холобура, аан дойду уох проектор оҥоруон сөп диэн. Баһылай Атласов Өймөкөөнү, Чурапчыны уонна Тааттаны хабыахтаах Аар муус диэн саҥа бырайыага быйылгыттан саҕаланан олоххо киириэхтээх. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.